Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, эһиги бу Дьокуускай биэриини көрөҕүт. 100 сыл анараа өттүтүгэр дьахтар биир балаҕаҥҥа хаайтаран куоластыыр, үөрэнэр, көҥүллүк кэлэр-барар кыаҕа суох этэ диэтэххэ киһи билигин итэҕэйиэ суох курдук. Онтон олохпут балысханнык уларыйда. Билигин кэрэ аҥардар олохпут араас эйгэтигэр улахан ситиһиилэрдээхтэр, бэйэлэрин уратытык, бастыҥнык көрдөрөллөр. Мин бүгүҥҥү биэриигэ киин, киин округ дьахталларын сүбэлэригэр кэлэн турабын. Олус интэриэһинэй буолуоҕа, бииргэ буолун. Дьахтар олоҕу хамсатар күүс. Дьокуускай куорат киин округун дьахталларын сүбэтэ 2005 сыллаахха тэриллибитэ. Номнуо 17 сыл устата үс хайысханнан араас тэрээһиннэри, күрэхтэри, фестиваллары ыытабыт. Билигин биһи сүбэбитигэр сүүрбэ актыбыыс көхтөөхтүк үлэлиир. Сүрүн бырайыактарбытынан элбэх оҕолооххо элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ аҕа оруолун үрдүк таһымҥа таһаарар, ону таһынан көлүөнэлэри ситимниир бырайыактар буолаллар. Актыбыыстарбыт талба талааннаах, иис-уран тарбахтардаах, сатабыллаах, наһаа дьоҕурдаах кыргыттар. Бэйэбит баҕабытынан таһымнаах тэрээһиннэри, куораппыт ыраас буоларын туһугар субуотунньуктары, аахсыйалары ыытабыт. Ону таһынан элбэх оҕолоох ийэлэргэ доруобуйаларынан хааччахтаах оҕолоох дьахталларга көмөлөһөбүт. Мэлдьи ыччаттары, устудьуоннары кытары үлэлэһэ сатыыбыт. Иккитэ норуот бюджета диэн куораттааҕы граҥҥа кыайан турардаахпыт. Холобур, былырыын Ромашка диэн уруһуй күрэҕин 10 сыллаах үлэбит түмүгүнэн Саха автономиятын төрүттэммитигэр 100 сылыгар анаммыт сурунаал таһаарбыппыт. Бу күрэх оҕо дьоҕурун, талаанын арыйар күрэх. Сүбэбитигэр үс норуот маастара баар. Көннөрү баҕалаах дьахталлары, ыччаттары кытары иискэ-ууска үөрэтэллэр. Маастар-кылаастары оҥороллор, быыстапканы тэрийэллэр. Холобур, «Тепло материнских рук» ол эбэтэр «Ийэ илиитин сылааһа» диэн сылын аайы ыытар быыстапкалаахпыт. Ити быыстапканы оҥорорбутугар Ярославскай аатынан түмэл олус көмөлөһөр. Бастаан бу сэбиэт туһунан конкурстан билбитим. Арай оҕолорго округ иһинэн уруһуй конкурса биллэрбиттэрэ. Онно биһиги кыыһым наһаа үчүгэй уруһуйдуур этэ. Онно чэ холонон көрүөххэ диэммит онно кэлэммит Ромашка диэҥҥэ 2015 сыллаахха кыттыбыппыт. Онно арай кэлэн бараммыт били арт-галерея Үргэл оҥорбуттара. Онно наһаа үчүгдүк тэрийбиттэр эбит. Арай бары көхтөөх баайылар, арай бары биир баайдык дьүгэлии баай сыһыаннаах, чүй баай сыһыаннаах коллектив эбит диэн көрбүтүм, ымсыыра санаабытым. Онтон буллаана оҕом онно иккис миэстэ буолбута. Сотору буолан баран ол женсовет председателя Амадаева Мария Николаевна эрийбитэ. Онно бу аҕаларга күрэх буолар диэбит. Онно пожалуйста киирэҥҥит кыттын эрэ эһиги дьиэ кэргэҥҥит көхтөөх баай, чүй баай дьиэ кэргэн эбит диэн бэлиэтии көрдүбүт диэбитэ. Иннэ гынаммыт биһиги бастакы аҕа күрэҕигэр кыттыбыппыт сөп. Отец основа крепкой семьи диэҥҥэ конкурска арай бастаан хааллыбыт. Сөп. Лучший отец центрального округа буолан хааллыбыт. Дьэ ол кэнниттэн да, да ылыстылар. Татьяна Дмитриевна хайаан даҕаны биһиэхэ манна Женсофекка киирдиэтилэр. Сөп. Ону мин балана ону истэн бараммын, ой, наһаа үчүгэй дии диэммин бэйэм үөрдүм аҕай. Онно бастаан утаа хайдара халлаан аабытым. Сөп. Тоҕо диэтэргин кинилэр уже уруккаттан үлэлии сылдьаллара көстөр этэ буоллаҕа дии. Ону Хадары баҕар мин хатаан киириэм хуоҕа дии, баҕар хатаан хайыам хуоҕа дии диэммин куттана санаатым ол да буоллар Мария Николаевна наһаа үчүгэйдик киһини убедии гынар хөп. Иһинник кини тылыгар киирэн хааламмын ити женсоветка 15 сылтан былаһанан билин үлэлии сылдьабын. Онтон Мария Николаевна Лига женщин үлэтин хаҕалаабытыгар мен онно председателинэн хаалбытым. Онтон ыла ити бу кини хаҕалаабыт проекттарын тип проект многодетная семья, проект отец основа крепкой семьи, онно проект старшее поколение иһитинэн үлэлии сылдьабыт сөп биһиги холобура онно ити үс улахан проект иһинэн кыра маннык мероприятиялардаахпыт ыйдарынан били бартын тыыраммыт үлэлиибит сөп онтон бары билиэтэргэ дылы сүрэх ыҥырыытынан кэлбит дьон буоллахпыт бары үксүлэрэ элбэх оҕолоох ийэлэр холобура биэс ийэбит кинилэр буоллаҕына знактаахтар ол знак буоллаҕына биэстэн элбэх оҕолоох дьоннорго биэрэллэр онно активнай жизненной позициялаах эрэ буоллахтарына бэриллэр сөп онтон ол онтон биэс киһитэ мин бу биһиги советпытыттан баарыгыттан наһаа киэн туттабын холобура наһаа үөрэбин сөп ити биэс алта оҕолоруттан бириэмэ буланнар кэлэннэр кинилэр бэйэлэрэ баҕа өттүтүнэн кэлэн үлэлэһэллэрэ маннык сылдьаллара холобура үөрдэр аҕай ону айас хас хас биирдии киһилэрин наһаа харыстыыбын хас биирдии киһилэрин олус убаастыыбын сөп онно наһаа үөрэбин холобура бу кыргыттары кытта билсибиппин дьылҕам маннык бу манна аҕалан миигин бу женсоветы кытта бииргэ тэҥҥэ илдьэ сылдьарыттан холобура олус үөрэбин. А так проекттарбыт туһунан кэпсээтэхпитинэ, элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ биһиги холобура циркаҕа, зоопаркаҕа, паркаҕа ырытынарааччыбыт. Онно таһааны улахан акцияларбыт первоклассник диэн холобура элбэх оҕолоох дьиэ кэргэнтэн оҕолору мунньаммыт биһиги бэйэбит подароктыыбыт, холобура мероприятие тэрийэн оҥоробут. Биһиги иккардыбытыгар холобура Аргунова Матрена Николаевна диэн библиотекарь баар сөп. Кини наһаа викториналары оҥорор, ол онно биһиги били кыракый пристары, тухтары аҕаламмыт туттарабыт. Самай били бэйэм киэн туттар акциям болуна акция Снегурочки женсовета диэн. Сэрдэ бу манна биһиги бэйэбит били инбэлииттэргэ, бэйэбит окурпут инбэлииттэргэ, онон бохоҕолоохторго холбура аһаҥа дьылын лааҕы подароктар оҥортаабыт сөп. Онтон кэнники сылларга боллаҕына олор ким эрэ көмөлөһөр, спонсордыыр иин боллаҕын олору көмө оҥостоммут уже били элбэх оҕус киһини хабаха таабыппыт. Онтон кэлин кэлин сылларга боллаҕына үксэ активистарга диэн буолар. Дед Морозту таннабыт, Снегурочка буолабыт, онно хайаан даҕаны дьыл били тугун маскаратын Ксения Ивановна Иванова чөбөдүк оҥорор, онтукабытын дьикэтэн бараммыт оҕолорбутун кэрииһэ дьон бэйэбит даҕаны үчүй туох ылабыт, энергия, позитив ылабыт. Сеп оҕолорбут кэтэһэллэр, уже билэллэр, кэлиэхтэрэ диэннэр ырыалаах, тойуктаах, ким үҥкүүлээх, ким пианиноҕа оонньуур. Онон наһаа үчүгэйдик көрсөллөр, ону сылтан сыл аайы оҕолор тупсан иһэллэр, улаатан иһэллэр, оҕолор арыллан иһэллэр диэммит көрөммүт эмиэ бэйэбит наһаа үөрэбит. Онтон биир улахан проекпыт буолна «Отец основа крепкой семьи» бу эмиэ манна Амыдаева Мария Николаевна көҕүлээн аҕалаабыт туга проега кини буллана республиканскай масштабка тиийэн таққаһыдьыбыта. Хитинэ булна республикаҕа баар элбэх оҕолоох аҕалары барыларын кинилэр тустарынан сочинение, хоһоон, хаартыска конкурса хайа мунньаммыт улахан кинигэлэри таһартаабыт. Икки кинигэлээх сеп. Онно боллаана манна куоракка баар аҕаларга туох «Отец и сын покорители вершин» диэн спортивнай күрэхтээхпит. Онно демиэ кэлэннэр папаларын кытта палатка туруораллар, Калашников автоматы үрэйэллэр, хомуйаллар, противогазтаах сүүрэллэр, скамейканан сүүрэллэр да манна куорат оҕолорун бэйэ үчүгэйдик имиччэ-хомуччу тутабыт ол конкурс аҕаламмыт сеп. Ону оҕолор бэйэлэрэ эмиэ наһаа үөрэллэр, папаларын кытта тэргэ дылы сиэттиһэн баранна противогаз ханна кэтэн баран сүүрүөхтэрэй Бу манна кэлэннэр айас биир тэҥҥэ биир киһи биир биир дьиэ кэргэн буолалларын айас үчүгэйдик билэн ааһаллар. Көмүс саастаах көхтөөх хотун диэн эмиэ биир улахан конкурспут ити буоллаҕына атын эмиэ республика таһымыгар таһаарбыппыт. Бастаан окружнойтан хаҕалаан бараммыт. Итиннэ буолла туох баар били аҕа хаастаах дьүөгэлэр дьүөгэлэр улуус араас улуустартан кэлэннэр кинилэр тугу үлэлии дьаллар тугунан тыыналларый диэн көрөбүт. Онно кэлэннэр кинилэр буолна хас да түһүмэхтээх конкурска кыттаннар буоллана бэйэлэрин көрдөрөллөр. Дэ манна бу хэттуон хаастаах эдьиийдэрбит кэлэннэр ыллаан, үҥкүлээн, балалайкаҕа оонньоон, байааҥҥа оонньоон, аны ол улуустарга олорон эрэ кинилэр тугунан дьарыктанна хорохторбут үксүл хайыыллар эбит маннык холобура суорумньалыыллар игин эбит. Ити дьоннор холор сүүстэн тахха дьиэ кэргэн ыйын оҥорбуттар игин эбит. Ону эн оннук аҕа хаастаах дьүөгэлэрин инник тэтимнээхтик үлэлии дьылларын көрөн олороҥун хайаан эчэ мин тугу да гыммаппын мин айдаатым мин сылайдым диир этар кыаҕын уох кинилэри көрөн олороҥун эн эмиэ уай мин эмиэ тугу эрэ гыныахпын баҕарар эбиппин өссө маны гыныахха өссө ини гыныахха дии кыргыттарбар тыл кыргыттарбытыгар манык тыл барахтыбыт даҕаны кыргыттар наһаа үчүгэйдик били хайыыллар өйүүллэр хеп ол иһин онтон ылтаан кинилэр өйүүллэрин көрө көрөбүн холобура өссө манык көтөхтөрө көтөхтөрө үлэлээн киирэн барыахпын баҕараҕын сөп. Или инник гынан ити женсовеппит инэн тыынан тыынан олорор. Женсовеппит иһинэн үс маастардаахпыт, биирбит Россия таһымнаах улахан маастар сөп. Шишигина Татьяна Николаевна, народ Саха сирин маастардара Иванова Ксения Ивановна, уонна Чалбанова Маргарита Алексеевна. Сэ кинилэр көмөлөрүнэн били араас туохтары оҥоробут. Харысхаллары, араас оҥоһуктары итинник оҥороммут олну да бэлэх уунуохпутун сөп холобура эһэр. Аны буллаана бу туохтар ити иһитиннэ араас туохтарга дьарбытын хөбүлүүбүтүн пансионаттарга, санаторийдарга, тимбэлиттэргэ эгин тиэмит холобура библиотечный час оҥоруохпутун сөп. Матрена Николаевна наһаа үчүгэйдик кэпсиир. Ксения Ивановна куукула да оҥорон көрдөрөн сөп. Иһитинник гынан дьону үөрэтэн холобура дьону эмиэ сырдыкка тардан дьон хараҕа уоттанарын көрөртөн эмиэ бэйэбит күүс көмө күүс бу ылабыт диэххэ дыл заряд позитива диэн буолар диди. Хинник гынаммыт онтон аны бары ыллыахпытын иин арай наһаа баҕарар үҥкүлүөхпүтүн наһаа баҕарар кыргыттар эһиппит туу дии санааммыт биһи буоллаҕына күн күбэйэ диэн ансамбл тэрэммиппит сеп Баяна Дагдай диэн манна студиялаах баар кини киниэхэ бараммыт дьарыктанаммыт хастаый дьарыктанаммыт сорохторуттан этэргэ дылы төрүөхпүтүттэн талааннаах дьон буолбатах буоллахпыт. Ону кини атаан тыынарга үөрэтэн, атаан били ыллыырга ырыабытын талан биэрэн, хинник гынаммыт биһи ансамбл турураммыт куоракка хас даҕаны площадкаҕа эмиэ ыллаан турардаахпыт. Тус бэйэм 2010 сылтан дьахталлар сүбэлэрэ хамсааһыннарыгар үлэлээн саҕалаабытым. Бастан солбуйааччынан, онтон председателинэн 4 сыл үлэлээбитим. Ол онно элбэх тэрээһиннэри илээн саҕалаан ыыппыппыт. Ол бырайыак быһыытынан элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ, аҕаларга, саастаах дьоҥҥо анаан туспа тэрээһиннэри ыыппыппыт. Ол курдук многодетная семья, отец наша гордость, связь поколений диэн проекттар дьон интэриэһин ылан, бастаан округ иһинээҥи, онтон республика таһымыгар тахсыбыттара. Бу бырайыак аҕа оруола дьиэ кэргэҥҥэ улахан суолталааҕын, туллубат тутаах оҕолоругар холобур, киэҥ туттар, сүбэ-ама ылар сүрүн киһилэрэ буоларын өйдөтүү, сырдатыы диэн өйдөбүлүнэн оҥоһуллубута. Аан бастаан киин округка биһиги көһүлээһиммитинэн салалта дьокутааттар көмөлөрүнэн «Отец наша гордость» диэн күрэҕи өрөспүүбүлүкэтээҕи аҕалар күннэригэр диэн анаан ыыппыппыт. Аҕалар көхтөөхтүк кыттаннар ситиһилээхтик ааспыта. Түмүгүнэн кинигэ таһааттарбыппыт. Онон эһиилигэр куорат иһинэн ыытарга санаммыппыт, санаабыт туолбута. Народный бюджет граныгар «Отец – основа крепкой семьи» диэн бырайыагынан киирсэн кыайаммыт республика таһымыгар ыытыллар тэрээһин буолбута. Бу бырайыак туолуутугар биһигини кытта аан дойдутааҕы Дети Саха Азия фондата киэҥ далааһыннаахтык ааһарыгар элбэх үлэни ыыппыта. Онон аҕаларга анаан уруһуй, хаартыска, айымньы суруйуу, хоһоон ааҕыы, аҕалаах уол кыттыылаах спортивнай күрэх, аҕалар бэйэлэрин икки ардыларыгар видеопрезентациялаах күрэхтэр ааспыттара. Уопсайынан бу проект үлэлээбитинэн тухары тыһыынчаттан тахса киһи кыттыыны ылбыта олус үөрүүлээх. Аҕаларбытын өрө таһааран таһаарар санааттан болҕомто уурарбытыттан ол санааттан тэриллибитэ. Дьэ ол конкурспут наһаа үчүгэйдик ситиһиилээхтик ааспытын кэннэ кынаттанан ол куорат таһымыгар тахсыбыппыт, книга таһааттарбыппыт, куорат таһымыгар таһаарбыппытыгар 10 аҕа кыттыыны ылбыта. Бары көхтөөхтүк аҕалар көхтөөх өттүн эмиэ көрөр этибит уонна элбэх оҕолоох буолуохтаах этилэр. Видеопрезентация көрдөрөр этилэр, бэйэлэрин ситиһиилэрин. Мой папа самый умный, он знает все на свете. Мой папа самый смелый, он даже видит в темноте. Мой папа самый сильный, меня он носит на плечах. Мой папа самый ловкий, кого угодно победит он на мечах. Люблю я папу больше всех. Хочу, чтобы ждал его успех, чтоб он здоровым был всегда и не грустил бы никогда. Арааны выставкалар буолаллар, күрэхтэр буолаллар. Онтон онтон биһи хаалсыбаппыт, бииринники кыттан иһэбит барытыгар. Оннотон волонтерство туһунан эттэххэ, били школа третьего возраста бары билэбит быйыл эмиэ туох былырыын 10 сылбытын бэлиэтээн ааспыппыт. Онно мин туох студия здоровья долголетия диэн. Уһун үйэлэнии, онно чэгиэн олох диэҥҥэ онно үөрэтэбин. Онтон ити туох кэмигэр, пандемия кэмигэр оһуоба үлэлээбиппит. Онно буоллааны бу общественная премия неравнодушный гражданин диэн. Манна холоро биһиттим, манна мээнэ үлэлиһи дьэҥин биле билбэккин булларта. Манна дьэ били ааҕан хуоттаан көрбүппүт дьэ бачча туох ыытыллы занятие ыытыллыбыт диэн манна кэйдэргэ хыдьыбыппын диэн бу манна барыта дьэ ону хомуйан түмүк кыбытым. Кыдьык киһиттэн үлэлээтим диэн курдук. Оннотон выставкаларга куруутун ити масленица буоллаҕына дьонно билинчик бөҕөтүн оҥоробут да оҥоробут дьарааһынайдаан киэргэтэбит да киэргэтэбит. Күһүн буоллааны били ветеранское подворье буолааччы. Онно иһин биир ветераннарбытыгар көмөлөһөр буоллахпыах. Иһин биир биир округ биир туохтарбыт. Онно дьэ билим карвины дьэ оҥорооччубут. Карвин диэттэн били оҕуруот аһын, фруктаны быһан дьэ манна биһи дьэ эмиэ куруук инники кэккэ баар буолааччыбыт. Оннотон кыайыы хотуу бөөтүн буоланнаар. Хаһан эрэ эмиэ туохха билим Ыһыахха алаадьы күрээ диэн буолбут эмиэ округтарынан, оннуттан бэтэрээннэр битиэр эмиэ көмөлөһөн онно дьэби 49 араас суол алаадьыны астаама. Бухлору киинэ күнүгэр дии бу киинэ хыла буолбута дии маны сылларынан барытын дьаганан бу бирээмэ бу каадырдар манна бу хааттыска бөхтө бу манна ити ити бу как раз ити барыта итинник хайанан дии бу холору хэлээпэ бу хэлээпэ телевизор хүүрэ хүүйэн турардаах диэбит бу буллаан эмиэ сааскы били туох диэн эмиэ конкурс буолбута масленицаҕа проводы зимы диэн онно дьэ бу эмиэ тугунан рецепттары хоруйаах диэбиттэр дьэби манна бу фруктово-ягодный салат весенняя улыбка диэн весенний букет диэн северная тропиканка диэн ити күн олор Пушкин холобура осенняя пора очарование тинник барыта то тематынан бара турар онно то чуйде маннык билим кыргыттарга эмиэ женсовет иһэр бэбит эми мастер класс оҥолооччубут уонна ону били мээнэ оҥорон эрэ буолбакка оҥордохпутуна били бэтэрээннэрбитигэр оскуолалар ыҥырааччылар онно эмиэ били ханнык эрэ күҥҥэ били ийэлэр күннэрэ буоллаан онно били кэмпиэтинэн букет оҥоробут оны эмиэ били дьонноруор бэлэхтииллэр төрөппүттэриэр ийэлэриэр эбэлэриэр ити курдук барыта иһин биир ол былааҥҥа киирбит үлэнэн биир үлэлии сылдьабыт кыратык бэйэм туспун эттэхпинэ буттун миэнэ бу туох асаан бу куукуланы оҥорбутум бу барыта вышивка эгин онтон буллаһым аны дьэ улаатыннараммын ити туох били хамсыкпыт саҕана хам куустан куустанан олорбокко диэн маннык бэйэбэр маннык сон баһыттан атаҕар дылы оһуордаан аны били миэнэ вышивка буолар иннэнэн дьэ барытын вышивкалаан барытын дьабаккатын бэргэһэтин уостаах үтүлүк буктаах хон өссө истээн иһэтүүлээх тигэн бүтэрэн былырыын маастардар күннэригэр кэтэн хаампытым. Маннык сылларынан иин эмиэ быйыл холоро бу куобах сыла диэн буолла, онно бу дьөһөгөйбүт сыла диэн маннык эмиэ тикарала маннык оҥорон хайыыбыт син биир. Эмиэ оттон волонтер буоларым быһыытынан ити штабка Орджоникидзе 10 онно үлэлии сылдьабын. Оннуттан эмиэ көмөлөһөбүт куруук, онно биһиги округпут эмиэ женсоветтар да хаалбаттар, бэтэрээннэрбит да хаалбаттар, тэҥҥэ били хомуур игин буоллаҕына били ол куруук көмөлөһө турабыт. Оннуттан инникитин даҕаны һин биир көмөлөһө туруохпут. Биһи женсовеппит иһигэр икки норуот маастара, Саха Республикатын норуотун маастара, оны биир Россия норуотун маастара бааллар. Биһи төһө даҕаны бу сырыттарбыт син дьарыгырабыт. Бу маннык илиибит үлэтинэн син дьарыгы муһуннубут даҕаны араас бу сувенирдарын оҥоробут, оны бэлэххэ тоҕокко ханна бэлэхтиибит. Уонна ону таһынан буола биһи бу туохпутунан дьарыкпытынан холобура туохха абыралга ити революционно сыантыдарга миэ сылдьабыт. Ону тэргэ болуна биһи ветераннар бүтүн үөрэтэбит, үөрэниэн баалаах элбэх оҕолоох ийэлэр эмиэ үөрэтэбит. Билигин боллана холобура бу маннык дьарык олус наадалаах диибин илииннэн үлэмиэ төһө да биһи ыллыыбыт, туойабыт, ону сэргэ бу араас үчүгэй оҥоһуктары эмиэ оҥоробут. Бэйэбит дьоммутугар бэлэхтиирбитигэр даҕаны эмиэ тухала дьиэ кэргэммитигэр бу элбэх оҕолор ийэлэр оҕолорун үөрэтэллэр. Бэйэлэрэ үөрэнэллэр, онтон дьиэлэрэ тиийэн оҕолорун үөрэтэллэр. Хас биирдии ийэ барыта талааннаах диэхпин баҕарабын сэ. Бу биһи кыргыттарбыт активнайдар, ону таһынан бу илиигэ эмиэ көхтөөхтөр. Сатаабат киһи диэн суох, бары ким сатаабат үөрэнэ сатыыр. Куоракка ыытыллар туох баар выставкаларга барытыгар холбоон бу ветераннар уонна дьахтар сэбиэтэ холбоон постоянно куорат ыытыллар выставкаларга барытыгар кыттаммыт дьэ биһи бэйэбит округпутун көмүскүүбүт туох баар спортивнай күрэхтэргэ барытыгар эмиэ тэҥҥэ кыттыһабыт кинилэр эмиэ тэҥҥэ кытыннарабыт онон наһаа үчүгэйдик тэбис тэҥҥэ үлэлиибит мин кинилэргэ холобурум бу центральный округ ветераннарыгар анааммын куруһуок иҥин ыытааччыбын оттон ыҥырдахтарына бараммын мастер-класс ыытабын куруһуок ыытабын ол курдук мин бэйэм эмиэ бу кырдьаҕас дьоннортон составтаах группалаахпын, олорго хылыһупту үөрэтэбин. Ол курдук бу кинилэр араас оҥоһуктара маннык бу манна турар оҥоһуктара барытын оҥороллор. Биһи араас суумкалары да тигэбит, бу дьахтар кыра туттар хаппар суумкаларын, бу дьахтар киэргэл симэхтэрин тигэбит, суумкалары тигэбит, аныгылыы туохтаан истииллээн. Уонна билигин хаамай улахан үнү бу ыһыахха билэмнин сылдьабыт. Онно ыһыахха билэмниннэр битиэр, конечно, бу хақылыы таҥастаах таҥаһы полностью комплегын тиктэрэ сылдьабын билигин. Онон оттон билигин үлэлэрэ ортолоото. Ана хайыңҥа дылы үлэлэрин бары бүтэриэхтээхтэр. Отон бу женсоветка сылдьарбыттан именно истин сыһыан, бэбэҕэ истин сыһыан холбура бу аҕа аҕа дьүөгэлэрбин кытта буллаана төрүт ийэбин эрдэ хүтэрбит буоламмын кинилэри төрүт бэйэбин ийэ эбээ оҥостобун холобура онтон бу орта бэйэм хаастаах кыргыттарбын холобура төрүт чугас дьүөгэлэрим буллар быһыллар тухары атын дьону үөрэтэргэ атын дьону кытта бэйэн үөрүүгүн үллэстэрин холобура наһаа үчүгэй сеп итинтэн эн бэйэн үөрэҕин бэйэн улаатаҕын бэйэн сырдыыгын сеп онно кэлэн оҕолору ыйын кытта үлэлии дьаҥ оҕолорго кэлэҥҥин тугу эрэ оҥорорго ригин бэйэн били айа сырдык эйгэҕэ киирэн кэлэҕин хөп ол иһин буоллаҕына онтукан бээҕэр олоххор күүс биэрэр сырдык үчүгэй баайа күүс биэрэр холобура онно мин билигин буоллаҕына федеральный проект крепкая семья сопредседателя буолан олоробун онно бу именно женсовекка үлэлээбит тугум опытым буолар буоллаҕа ди онно кэлэммин мин хайа баҕар тугу проегы уже хатыыбын кыайабын оҥоробун диэн уже эрэбигэ туохтаахпын санаалаахпын онно кыргыттарбар любой момент эмиэ холбура эрэллээхпин Дьахтар сүбэтэ тиийдэхпинэ хайдара эдьиийдэрэ маамалар курдук буолан хаалабын. Онтон бэтэрээннэр сүбэлэрэ тиийдэхпинэ оҕолор буолан Онтон эмиэ бэйэтэ туспа үчүгэй аһа. Оннуттан били бииргэ сылдьабыт коллектив баара үчүгэй буоллаа дии. Бары биир киһи курдук. Аны буоллааны ол били туох диэн бэйэм эмиэ куруук махтанабын. Күһүн иһин кэлэн хоттуоска хомуура буоллаа кэлэннэр эмиэ дьэ субуотунньуктаах хоттуоска хомуйар. Оны еще бу маньык көрө дьон кэлэн эмиэ хоттуоска хомуйсан ииннээн эмиэ бараллар ичи баайтык. Маннык үтүө майгылаах, мындыр өй-санаалаах, киэҥ көҕүстээх дьүөгэлэрбин кытары алтыһарбыттан олус үөрэбин. Кинилэринэн киэҥ туттабын. Кинилэр истиҥ сыһыаннара, кыһамньылара уонна үтүө өйөбүллэрэ хас биирдии ыалга бүтүн уопсастыбаҕа ситиһиитигэр уонна чэчирии сайдарыгар бигэ тирэх буолар дии саныыбын. Мин санаабар түмсүүлээх куорат сайдыыга эрэллээх. Сырдыгы сыдьаайан, үтүөнү үксэтэн, дьону көхтөөх буоларга көҕүлүөххэйиҥ. Кинилэри кэккэлэтэн кэбистэххэ, кэрэ да хартыына буолууһу. Көмүстээх араамалаан биэрдэххэ, көрбүт барыта бокулуоннууһу. Бу курдук улуу поэт Бүөтүр Тобуруокап үйэлээх тылларынан бүгүҥҥү биэриибин түмүктүүбүн. Хас күн аайы бу Дьокуускай биэриини көрөгүтүн умнуман көрсүөххэ диэри.